Pytałem się, chuja, czy rację mają w sklepie? Nie, nie mają, kurwa, a to co się pali? Chujowe to. Byłem w sklepie, pytałem się go o rację, on mówi nie ma, kurwa, to co się pali? Trzymaj, nagrywaj. Ale od bloku, żeby się nie połamał. Tak zakopcony, że nie idzie oddychać. Gdzie jedziesz, no? Mówię tu, kurwa. Kurwa, on nie wiesz, zajebał się. Kurwa, kurwa! Ona lądowała! Paweł mówi, że teraz można iść kupić hot doga bez kolei. Bez problemu to robisz. To się udało, kurde.
było na wodzie i później to napierdalało z tego. Boże, jak to wyglądało, kurwa. Cała bateria jest. Na YouTubie będzie. Zadmienie takie, że nic nie widać. We gotta catch it if we can. The magic's unfolding.